Baint Chlann Uí Mhainnín le Mainistir Chonaill. Tá Mainistir na bProinsiasach Chonaill áit bhfuil mo háasa faoi láthair, suite i gcrích ársa na íchealaí ó Íomháine in Oirthear chun na Gaillimhe. Bhunú líon buí ó Calla, Deontóir áitianta go fillí agus fearrléin an Mainistir sa bhliain 1353. Ba é a dóstal feasta mórdómh ina theach Chonaill i ngálaí a bhruachthíar lochraí sa bhliain 1351. Is dócha go ré a garbhacht líon mór an pátrúm bhuail rá na Mainistirach agus rinne sé áchóirithe mór ar an Mainistirach go luath sa chúgú híos. Léiríonn fianaise scríofa agus iarsaí seandalaachta agus ailtreachta. Nach iad na íchealaí na téan deontóirí na pátrún amháin na Mainistirach. Mar shampla, thug roinnt tealaí uasal Gaelach eile ó na ceantair mórthimpeall a nús na Tugann agus na Dála na Mainnínigh a tain, taceacht airgeadais, ríthábhachtach den Mainistir an ionad ar phríomhládí éagsúla le na narratíir an cheart a bheith curtha taifeadadh do bailí naofa. Tá leach cuimhnachán gréanta leis an dáta 1648 de seansal na Mainistirach, suite go siméidirach os cóir baile an tuama, clúdaithe le ceannmhráit a déiteach a bheith ón gúgú híos ina bhharcailteil áit scríthe dhearnach Chonaill Ó Murchú an taoisigh dhearnach ó bhfuil taifeadadh de ainm Chlann Uí Mhainnín. Is cosúil go thucra sé féin agus a ghuailte Tomás agus Liam iad féin agus a sliocht a bheith curtha sa Mainistir, de réir inscríbhín leiden ar an leach ua a léon mar seo a leannas an eistirchán. Guaigh ar san anamnacha Tomás mac Ó Murchú, Seán mac Mhuilechlainn Ó Murchú, Liam mac Ó Murchú, iad a lug ó bhinlach a chur faoi deara an tuama seo a dhéanamh chomh féin agus chomh go tain i mbliana an tíorna 1648. Tá sé thar a bheith súntasach go bhfuil ua na Mainnínigh suite in áit eicealach agus cháiliúr a nús seanscail na Mainistirach, agus is cosúil go léiríonn sé an caidirimh politiúil fáid teirmeach a bhí ann idir Chlann Uí Mhainnín agus na nuasal ó chealla. Go dtibhinn bhí síonseir sógan de Chlann Uí Mhainnín tar éis seirbhís militeach agus ómós airgid de thuairt de hínseir Íomháine de chud í chealla ón séú híos a ragh. Mar a taifeadadh a leabhar leachan den deire 4 mar seo a leanans. Is timpeall na sógan na hagan chorghaine le chéile den chomhroint, mar is iad crí gach catha de chách. Chur Chlann Uí Mhainnín drám réigiúnach ar fáil de Mainistir Chonaill freisin agus capú Séamus Ó Murchú mar cuimhnóra an sin sa dara lead den 8 uaigh. Bhí sé na léachtóir a bhéalsúnach agus a níogacht i Lobán ar feadh blianta fada sa le capú ina chó asbach ar chlón fearrta é i 1764 ach fuair sé bás taifeadadh den bhliain. Ag deireadh an 8 uaigh curú Ó Murchú eile a rá stadús ardaige taifeadadh de bhálaí Mainistir Chonaill nuair a curú Tugann Ó Murchú a gcuirt na Mainistirach sa bhliain 1792. Tá áit scíthe deireadh marcailte le chloch cín golánta i stíl an 8ú nó an 9 uaigh leis an Instagram IHS granta a bhaidum faoiseamh ar an mbáir le inscríbhín agus déanú tagart den mhairibh níos faide síos. Curfar fós muintir Tugann Uí Mhainnín an seo go dtí an lá tá neamháin a clí leis an ceangailt tradiisiúnta idir Chlann Uí Mhainnín agus Mainistir Chonaill a thosa in deireadh na meánaoiseach.